peb tuaj ua ces koom hauv peb lub zos no na. No tuaj ua ces koom sab tshaj plaws kwv tij phooj ywg. Tsis mob tsis sab npaum li. No yog tus hnub peb tuaj khawb, lub no yog lub qua tsev yuav npaj ua tsev, tsev kawm ntawv rau tej me tub me nyuam lub neej yav lawm pem suab no na. Coob tshaj plaws li thiab. Siv zog tshaj plaws peb na. Tas ntau npaum no lawm, khawb tseem xwb. Peb yeej nqa khoom tuaj no no huv thiab na. Leej twg yuav tshaib plab ces yuav noj ces cia mus nqa nram no coj mus noj xwb na.